sinzi niba warumvishe icyitwa Simple Operation yakozwe n'uruhande rw'umutwe wa M23 mu kibaya cya Kibumba ahitwa Busovi ndetse n'ahitwa Munigi. Ibi nta kuntu wabimenya utaramenye icyitwa Chikongo Operation yakozwe n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC mu misozi yegereye Burambo Kavinyonge kugira ngo umutwe wa M23 udakomeza winjira no mu mushyamba yahitwa Butembo. Nshuti bavandimwe bakunze akadasohoka muryango mugari wa Karimba official tugatse muri studio aka kanya tariki ya 28 z'ukwezi kwa 2026. Icyo ngusaba kora icyitwa subscribe, like, share, comment aho bigenda neza no bitagenda neza utubwire maze ubundi natwe tugarukanye amakuru adasanzwe utasanga handi, aho ikituraje inshinga atari ukugoreka cyangwa kubogama ku ruhande rw'ibikomeje kugenda bigaragara ku butaka bwa Kongo. Imirwano yakomeje kugenda ihindura ndetse kandi imirwano yakomeye cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Haravugwa imirwano ikomeye muri teritwari ya Masisi. Ni imirwano turi buze kugarukaho tuze no kubabwira ese ninde waje gutakaza ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC cyangwa no ku ruhande rw'umutwe wa 23. Turaza kugaruka kandi ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC aho bivuga yuko uwitwa Jules Banza Milambwe hari icyitwa igikorwa kidasanzwe yakoze ku ruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC. Ni umukuru w'ingabo za FARDC, chef d'état major wa FARDC Christian Shiwewe, nawe hari ibyo yakoze ku ruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC. Hari amakuru kandi bivuga yuko uwitwa Makombo Mwinaminayi Jean Roger, umuyobozi w'ubutasi bwa gisirikare, nawe ngo hari icyo yakoze ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo kuri uno munsi. Amakuru dufite nuko abajenerali bose ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC bamaze kubakometanya bakabazana ku mirongo y'imbere ku rugamba. Nshuti bavandimwe rero bakunze akadasohoka umuryango mugari nguko uko tugatse muri studio n'amakuru adasanzwe. Turaza kugaruka kandi mu yandi makuru adasanzwe kubikomeje kugenda bivugwa ndetse kandi kubikomeje kugenda bigaragara ku mirongo y'imbere ku rugamba. Turaza kugaruka kandi ku ruhande rw'umutwe wa M23 kuri kuvuga yuko ufite umugambi ukomeye cyane wo kwisubiza Uvira. Bikavuga yuko M23 ifite uyu mugambi wo kwisubiza Uvira nyuma yuko Uvira hakomeje kugenda havugwa ku ruhande rwa MONUSCO nyuma yuko ngo ihageze MONUSCO ngo ikomeje kugenda ikorana n'uruhande rw'igisirikare cya Congo FARDC. Bikavuga yuko kuvuga MONUSCO no kuvuga FARDC cyangwa FDNB n'abacancuro nta tandukano ririmo ndetse kandi ku kigero kingana n'100%. Bikavuga yuko ibingibi bikomeje kurakaza ndetse kandi no kubabaza uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa 23. Amakuru dukesha umunyamakuru witwa Steve Wembi biravuga ko ku ruhande rw'umutwe wa 23 bakomeje kohereza ibikoresho mu misozi yegera Uburure, Rungutu, Ruvungi ndetse kandi n'indi misozi ya Zarimera yegereye hafi neza n'umuhanda wa Sanje uva n'ubundi mu byerekezo byo muri Uvira werekeza muri Bukavu ndani ya ndani. Amakuru akavuga yuko ku ruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa 23 hari imikoranire ikomeje kubaho hagati y'igisirikare cya Congo FARDC mu rwego rwo kugira ngo igisirikare cy'u Burundi n'abacancuro n'abandi batandukanye bakomeze bohereza abasirikare mu kigo cya gisirikare cya Cibitoke kugira ngo babone buryo ki bagaba ibitero Bukavu. Bikavuga yuko kandi ibi byose biri kugirwamo uruhare n'abasirikare ba MONUSCO kuko bivuga yuko no muri Uvira ubwaho hari abasirikare b'Abarundi n'abasirikare ba FARDC bakomeje kuza biyongera muri rusange nyuma yuko umupaka ufunguwe ngo yabaye inzira nziza ya FARDC yo gucishamo abasirikare. Ni mu gihe kandi mu yandi makuru adasanzwe bitunguranye uwitwa Rurankunda biravuga yuko yamaze kugera ku mirongo y'imbere ku rugamba. Amakuru atugeza aka kanya ndetse kandi yemezwa neza 100%. Biravugwa ndetse kandi biranemezwa neza 100%. Amakuru dukesha uwitwa Patrick Muyayasi, uyu nguyu uzwi gutangaza amakuru cyane agezweho ku butaka bwa Kongo, yamaze kubitangaza avuga yuko uwitwa Rurankunda yamaze gushyitswa ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ubaye utari muri group andika nimero 0785870237 tugushyire muri groupe, amafoto mamo kubiri kubera ku mirongo y'imbere ku rugamba n'amavideo bikugereho umunsi ku munsi ndetse kandi n'isegonda ku isegonda. Rurankunda yigire ku mirongo y'imbere ku rugamba, umugamba afite no gufata ibice byose byo muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse kandi ngahere kuri Pinga. Ese ibi biraza gushoboka ko bivuga
yuko ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC nabo hari imisada y'abasirikare bamaze gushyitsa ku mirongo imbere ku rugamba mu misozi y'Ipinga. Nshuti bavandimwe rero bakunzi bakadasohoka umuryango mugari kuko twigarukiye muri page zidasanzwe zikubiyemo amakuru menshi adasanzwe utasanga ahandi. Reka dutangire kuri no nkuru idasanzwe nakwita yuko ari inkuru itunguranye ku rwego rudasanzwe. Laurent Nkunda yari amaze igihe kinini cyane atagaragara ku mirongo imbere ku rugamba, ndetse kandi bikavuga yuko uwitwa Laurent Nkunda bivuga yuko yaranafunze, ariko nanone hatatangajwe aho yari afungiye. Nago ngo uyu mugabo yari afunze, ngo ahubwo hari amasomo ya gisirikare yari amaze igihe ari gukurikirana mu gihugu cy'Ubushinwa, nk'uko amakuru akomeje kugenda tugeraho. Bikavuga yuko uyu Laurent Nkunda afatwa nk'inkingi ya mwamba ku ruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa 23 nyuma yuko aba Christian Chiwewe Songesha bamaze gushyitswa ku mirongo imbere ku rugamba, ndetse kandi ku ruhande rw'umutwe wa 23 akaba ari gukemangwa amakuru y'urupfu rw'uwitwa Lieutenant Colonel Wiringoma, ariko nanone bihakanwa n'uruhande rw'umutwe wa 23 yuko uyu mugabo atapfuye. Amakuru dufite nuko Laurent Nkunda yaje n'ubundi aje gufatanya bya hafi n'igisirikare cya Repubulika ya Kongo, ndetse kandi yaje gufatanya n'uruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa 23 mu Rwanda n'igisirikare cya Repubulika ya Kongo ku mirongo imbere ku rugamba. Amakuru kandi dufite ibi bibaye nyuma yuko ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Kongo bazanye abasirikare benshi cyane ku mirongo imbere ku rugamba, cyane bazwiho nabo ubuhanga ndetse kandi n'amasomo akomeye mu bya gisirikare cyane. Aha twakomoza nko kuri Christian Chiwewe Songesha, ndetse kandi hagatangazwa uwitwa Celestine Mbala Musense, ndetse n'abandi batandukanye barimo Jules Mbanza Milambwe, utibagiwe n'abandi batandukanye. Amakuru kandi akavuga yuko ibi bibaye nyuma yuko FDLR ihinduriye izina ikitwa FCR, bivuga yuko ikomeje koherezwa ndetse kandi no kongererwa imbaraga na leta ya Kinshasa. Ku ruhande rw'umutwe wa 23 rero barabona yuko nta kindi kintu bagomba gukora, ahubwo ari ukohereza abasirikare ngo bafite ubushobozi ndetse kandi n'ubuhanga bukomeye muri no nambara ku butaka bwa Repubulika ya Kongo. Ku ikubitiro rero uwitwa Laurent Nkunda byatumye agarurwa ku mirongo imbere ku rugamba, bikavuga yuko uyu mugabo ngaje aje gucimaka ndetse kandi no kurwana no guhatana n'uruhande rw'umutwe wa 23. Nshuti bavanywe rero bakunze akadasohoka, ibintu byongeye kuzamba ndetse kandi byongeye guhinda isura ku rwego rudasanzwe. Amakuru adasanzwe ageze aka kanya, Laurent Nkunda ngakimara kugera ku mirongo imbere ku rugamba yahise afata icyitwa batayo y'abakomando. Abenshi muri bo abohereza mu byerekezo byegereza Kishanga, abandi aberekeza mu byerekezo byegereza Rushebere, abandi bagana mu byerekezo hano bya Kinigi, ndetse kandi na hano hafi no mu misozi yegereye hafi na za Murambi, mu rwego kugira ngo ibice byose bigize inkengero za Warikare uyu mutwe ubitangatange. Bikavuga yuko kandi iyi ari operasiyo Laurent Nkunda yateguye nyuma yuko ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC nabo ari operasiyo barimo barategura ku ruhande rwabo, bifuza kugaba ibitero ku ruhande rw'umutwe wa M23 kugira ngo bawukure mu bice byose byegereye Rubaya ndetse na Rubaya ubwayo, nk'uko amakuru ari guturuka ku mirongo imbere ku rugamba akomeje kugenda atugeraho. Nubwo biri kuvugwa, ariko nanone biravuga yuko ku ruhande rw'igisirikare cya Kongo FARDC ngo bari gutegura icyitwa abacancuro baba Black Water, ndetse kandi n'abacancuro baba Birigi, ndetse kandi abacacu b'Abafaransa mu rwego rwo kugira ngo bagabe ibitero ku ruhande rw'umutwe wa M23. Amakuru akavuga yuko Laurent Nkunda aje kubirizamo ibitero by'uruhande rw'igisirikare cya Kongo FARDC, ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo. Nshuti bavandimwe bakadasohoka, ibintu bisubiye irudubi mu gihe gitoya, mu gihe twari twiteguye yuko intambara ku butaka bwa Kongo yahagarara, ahubwo nibwo yongeye gukaza umurego ku rwego rudasanzwe ndetse kandi rudasubirwaho. Bikavuga yuko ku ruhande rw'umutwe wa M23 bagerageje guhamagara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse kandi bakihamagarira hagati muri MONUSCO, bababwira yuko hagomba gukorwa igishoboka kugira ngo ubufatanye buri hagati ya MONUSCO n'uruhande rwa leta ya Kinshasa, ndetse kandi n'abafatanyabikorwa bihagarare. Amakuru aturuka hagati ku ruhande rw'umutwe wa M23 ngo igisubizo cyari uko bagomba kubishakira igisubizo, ngo ariko ku ruhande rw'umutwe wa M23 barategereje amaso ahera mu kirere. Ibi byatumye kandi ku ruhande rw'umutwe wa M23 bongera gutangiza urugamba mu shusho fatizo itandukanye niyo twe dusanzwe dutekereza.
cyangwa tuzi. Bikavuga yuko ku ruhande rw'utwa M23 nyuma yuko bemeye icyitwa gahenge ku butaka bwa Kongo, ngo igisirikare cya Kongo FARDC n'abafatanyabikorwa bakakaviyora. Biravuga yuko ku ruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 icyo bagiye gukora nta kindi ni uguhangana bikomeye n'uruhande rw'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo. Amakuru dufite, hari ibice twahawe ku ruhande rw'igisirikare cy'umutwe wa M23 bamaze gushyitsamo abasirikare benshi cyane tugiye kubabwira. Yanyandikiye arambwira ati nimboni yacu ndetse kandi akaba umuvandimwe wacu utuye muri Uvira, yambwiye ati bwana munyamakuru, ibintu bari kuvuga ntago ari ibinyoma. Umutwe wa M23 umaze iminsi wohereza imisada ibikoresho byinshi ndetse kandi n'abasirikare bari kuva ikamanyora bamanuka mu byerekezo byegereye ahitwa za Kakamba, abandi bamanuka Murunga, abandi bamanuka Ruvungi, abandi bamanuka mu byerekezo byegereye ku muhanda Route Nationale 5 Ruberizi n'ahitwa Rungutu. Bikavuga yuko aba basirikare umutwe wa M23 umugambi bafite ari uwo gutangatanga imisozi yose yegereye Sanje. Ibi bihuzwa n'uko ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDN bivuga yuko gifatanyije n'igisirikare cy'u Burundi n'igisirikare cya FARDC cy'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo n'abafatanyabikorwa batandukanye barimo Angola ndetse kandi n'abandi batandukanye. Bikavuga yuko ari operasiyo bateguraga igomba guturuka mu misozi ya za Cibitoke bakagaba ibitero ku ruhande rw'umutwe wa M23 baciye Cibitoke bakajya muri no misozi yegereye Kakamba, Kisozi, Kabumenge, Murunga, Ruvungi n'ahandi hatandukanye. Ibi M23 ku butasi bwayo yifitiye ku ruhande nk'uko isanzwe bikora, nk'uko binavuga yuko ishobora kuba yifitiye n'abatasi hagati mu gisirikare cya FDNB. Amakuru dufite yizewe neza 100% nuko ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi no ku ruhande rw'abafatanyabikorwa babo, iyi operasiyo nyuma y'uko umutwe wa M23 batangiye kumenya yuko watangiye kumanura abasirikare ubakura Bukavu, biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko ku ruhande rw'umutwe wa M23 basa naho bagabanyije imbaraga cyangwa se igitutu FARDC rifite cyo gukomeza kohereza abasirikare za Cibitoke kugira ngo begere imisozi ya za Ruvungi bagabe ibitero za Kamanyora n'ahandi hatandukanye. Amakuru kandi akavuga yuko no ku ruhande rw'igisirikare cya Kongo FARDC abasirikare benshi bari bamaze iminsi bohereza mu misozi yegereye za Kabisimbi hafi ya za Kabare, hafi n'imisozi yegereye ahitwa za Kavumu kugira ngo bajye kugaba ibitero cyangwa se bajye gutera ubwoba abaturage batuye muri bice, cyane abenshi bagaragara bambaye impuzankano za gisivile bakarasa n'umutwe wa M23. Abenshi bivuga yuko ari abawazarendo babahawe amafaranga bakayasigira imiryango yabo bakagaba ibitero ku ruhande rw'umutwe wa M23 bimeze nkaho ari ibitero by'ubwiyahuzi. Bivuga yuko ibi bitero aka kanya turi kuvugana M23 yashyizeho ingamba zo kubihashya, kuko biravuga yuko Kavumu mu misozi ya Mugenderwa, Mbayo, Kaseke, Ihusi, Bishushu, Kalangala ndetse kandi n'ahandi hatandukanye mu byerekezo bigize imihanda iva ahitwa za Bukavu no mu bindi bice bitandukanye byegereye Sud Kivu, cyane cyane imisozi yegereye Kavumu ndetse na Bukavu. Biravuga ko M23 ibi bice byose yamaze kubyerezamo abasirikare benshi cyane, kuko biranavuga yuko ahitwa Mauti Kahuzi muri ya misozi miremire yitegeye Bukavu ndetse na Kavumu, biravuga ko M23 biriya bice n'ari amashyamba yamaze kwakitsa abasirikare benshi cyane. Ni mu gihe kandi n'ahitwa za Muhinga, aha hose FARDC yamaze kugotwagotwa n'umutwe wa M23. Bivuga yuko FARDC kubona hicengerera isatira umutwe wa M23 bigoranye, kandi bihuzwa nuko M23 iri kubikora kugira ngo n'ubundi ifunga amayira FARDC uburyo bwose ushobora kuba yakoresha kugira ngo itangatange uyu mutwe, none uyu mutwe ukore operasiyo uri gutegura n'ubundi yo kugaba muri Uvira, nk'uko amakuru ari guturuka ku mirongo y'imwe ku rugamba akomeje kugenda atugeraho. Nshuti bavaniwe muryango wa Kadasohoka rero bakunzi bacu, amakuru yacu nakagaruka jya bikakwibanira natwe ufyonda kuri subscribe, like nyinshi ni ingenzi kugira ngo amakuru yacu ajye abasha gusakara ku bantu benshi. Ni amakuru adasanzwe utasanga ahandi uretse no ku murongo wacu mugari uraje ucinga no kubagezaho amakuru agezweho kandi yizewe.